Right yan. Amal po, amal. Right yan, right. Muki. Monkey. Muki, amal. Muki daw siya, lalapit daw siya. Muki. Okay. Not for you to go. Baka hindi natin makakain. Pero may bite yun. Bite yun go. Okay na. Friend yan, friend. Alaskan, Yung pet, Malamute. mabait yan. Malamute. Pet mo yan. Touch. Babae lalaki po. Saan po galing? Vietnam? Saan po galing? Amerika? Amerika, imported. Kasi iba kasi galing ano? Galing Vietnam. Mga Alaskan Malamute. Lalaki. Galing Amerika. Grabe sa maintenance yan. One more. One more. Come on. Speak. Come on, sit down. Sit na sit. Sit down, sit down, sabi niya. Sit na sit. Sit. Siya yung umupo eh. Omega pa. Sit. Sit. Mas schooling na sila, schooling. Sit na. Sit na. Sit. Sit na. Sit. Sit. Hirap ang paligoy. Ubus ang shampoo mo dyan. I-miss ko tuloy si Lana. Kasi may Siberian Husky naman yun. Hindi Alaskan Malamute. Siberian Husky si Lana. Black and white. That's so cool, bro. Bye-bye. Bye-bye!